rab plab hnyuv ntu 38. Hais rau nej sawv daws na, qhov kuv hu nej nim no sawv daws tuaj hnub no mas muaj ib qho lus tseem ceeb heev, yuav hais qhia rau sawv daws kom sawv daws paub thiab yuav tsim ib txoj cai tshiab tshiab los mus kav peb lub zos ntawm no thiaj li tsis muaj teeb meem mus lawm yav tom ntej na, es peb thiaj li nyob tau. Mas hnub no tig pob ntseg kom mloog zoo, mloog kom zoo zoo tso kuv mam li hais na. Nyaj sawv daws mloog zoo lawm pob? Mloog zoo zoo lawm. Ib nyuam qhuav kos quav ntsej tuaj los koj tsij tham seb yog dab tsi. Yog li ntawd ces mloog zoo zoo na, kuv yuav tham rau nej mloog na. Ob tug niam txiv hluas Tsawv thiab Zoo Nraug Tsawv loj siab ntshua ntawm no, ces txawm yog peb tus hwj txib hwj tsu lossis tus me tub tsu uas nim no qhia cov txuj haib haib ntawd tus kwv kiag ntag na. Mas nkawd tuaj ces nkawd tsis muaj chaw nyob, ces nkawd thiaj li tau mus nrog uas ob niam txiv uas plaub hau caws tsawv nram no nyob. Ob niam txiv no mas yog nplog, ob niam txiv plaub hau caws caws no na. Ces nrog ob niam txiv no nyob ces ob niam txiv no yeej hlub hlub nkawd npaum nkaus li yog uas me tub me nyuam thiab ntag. Ces yog li lawv cov neeg nyob tom zos tod tsis nyiam lawv plaub tug no, vim lawv plaub tug no mas txawj cov niag txuj uas haib haib li peb cov no ntag. Yog li mas lawv thiaj li tau khiav tuaj ces peb thiaj li tau mus tos lawv los mus nrog peb nyob rau ntawm no na. Ces lawv los txawj cov txuj li peb txawj no thiab. Es sawv daws yuav tsum tau pab lawv thiab, muaj dab tsi los yuav tsum tau hlub lawv, muaj noj muaj haus li cas los yuav tsum tau hu lawv, lawv ces los ua peb kwv peb tij ntawm no lawm ntag na. Es qhia li ntawd rau nej sawv daws paub, thiab tsis tas li ntawd los mloog kom zoo zoo na, lo ntawm no yog ib lo uas tseem ceeb heev. Ntawm no ces yog ib txoj cai tshiab tshiab uas peb nyuam qhuav khoob khuab tau kiag tam sim no ntag na. Mas mloog kom zoo zoo, kuv yuav muab piav rau nej sawv daws tau mloog, sawv daws yuav tsum coj raws li no, yog tsis coj raws li no mas tsis pub nyob rau ntawm lub zos ntawm no lawm na. Tab sis qhia rau nej paub hais tias yog nej mus rau lwm lub zos ces nej txawj cov txuj no lawm ces lwm lub zos yuav ua phem rau nej, yuav muab nej caum tua pov tseg ntag na. Es yog leej twg tseem xav nrog peb nyob ua ke hauv zos no ces yuav tsum coj kom raws li txoj cai uas kuv yuav tham tom ntej no na. Tos tso, yog los huam nab ne npab thawj tswj zos, es yog li wb ob txiv tub ntawm no ne yuav ua li cas? Vim wb mas yeej tsis txawj cov txuj ntawm nej kiag li na. Rau qhov yawm neej thoob peb muaj ib qho nyuag teeb meem li hais ntawd ces yawg yeej tsis kam wb mus kawm cov txuj ntawd ntawm tus me tub tsu ntawd kiag li. Yog li ntawd wb tsis txawj, wb yuav ua li cas? Yog muaj li nej hais no ces tsis txhob txhawj, kuv mam li kom yawm neej thoob tso cai thiab txhob hais dab tsi tso. Neb kav tsij mus kawm cov txuj ntawd kom neb txawj na. Rau qhov yog hais tias neb tsis txawj ces neb yeej yuav nrog peb nyob tsis tau hauv zos no kiag li. Yog li mas yawm neej thoob, koj yuav tsum tso cai rau ob tug kawm thiab na. Yog hais tias ob tug tsis kawm, ob tug ho tawm mus rau tom tej lawm ces tsam ob tug ho lam mus qhia rau lwm lub zos ces lwm lub zos ho lam tuaj ua kev kub ntxhov rau ntawm peb lub zos no thiab. Mas koj txhob txwv ob tug lawm na, ob tug kawm ob tug na. Ho ob tug tseem tsis kawm los peb yuav yuam kom ob tug kawm kom tau li ntag. Es txhob txwv ob tug lawm na. Ua li ntawd los mas kuv mam li tsis txwv lawm. Neb xav kawm no ces neb kav tsij tuaj kawm na. Kuv tsis qhia neb tsis txwv neb li ntag na. Ua li ntawd yog li ces ib tsam me tub tsu na wb tuaj kawm ntawm koj ntag na. Ua li ntawd neb ob txiv tub kav tsij tuaj, kuv mam li qhia rau neb. Yog li ces zoo lawm. Mloog ntawm no na, thib no kuv yuav tham txoj cai uas peb nyuam qhuav khoob khuab tau tshiab tshiab no yuav coj los mus tsim kho peb lub zos no mus lwm yav tom ntej, sawv daws yuav tsum coj li no na. Mas txhua tus nyob rau hauv peb lub zos no tsis hais tus laus tus hluas, tus rog tus yuag, tus tawm pob kab ntxau thiab tus tsis tawm pob kab ntxau, tus loj tus me, tus nchav thiab tus tsis nchav los thaum nqhis nqaij lawm yuav tsum tsis txhob tom neeg noj na, thiab tsis txhob ua nyiag lwm tus tej tsiaj txhu los noj. Yog peb ntes tau thiab peb paub tias yog nws mas peb yuav rau txim rau nws hnyav heev na, tsis tua pov tseg ces muab nws ua kom xiam oob qhab thiab muab ntiab tawm hauv zos no mus ntag na. Mas txhua tus yog thaum nqhis nqaij lawm yuav tsum noj yus li tsiaj li txhu xwb, yus tej me tub me nyuam, yus tej niam tej txiv tej tsev neeg los tsis txhob pub sib noj kiag li thiab. Yog leej twg noj nqaij neeg lawm ces tus ntawd yuav tsum rau txim xwb xwb. Thiab tsis tas li ntawd, yog nqhis nqaij tiag tsis muaj tsiaj txhu los npus nrhiav tom hav zoov noj xwb. Noj tej nyuag uas nim no uas nas noog los noj tej nyuag kab nyuag nraum tej xwb los kav liam koj na. Koj noj yeej tsis txhaum koj lawm ces koj yuav noj dab tsi los xij koj, noj tej ntawd xwb los tau kawg. Lawv pob plaub niam txiv no lawv nyob rau nram zos Nplog mas lawv tsis noj nqaij neeg na, thiab lawv tsis noj qaib xwb. Lawv mus noj nqaij ntses, noj pam ntses, noj kab pum los twb tau na, twb daws tau lawv txoj kev nqhis nqaij lawm. Es kuv xav kom peb yuav tsum ua li lawv thiab, es thiaj li nyob tau li lawv nyob nram zos Nplog nrad. Mas sawv daws yuav tsum coj li no na, sawv daws thiaj li nyob tau ua ke thiaj li tsis muaj teeb meem os. Thiab uas nim no hais tag nrho rau nej cov uas pheej tham tham hluas nkauj mus txheeb mus ze rau lwm lub zos na, yuav tsum tsis txhob mus piav qhia peb tej txuj no hais tias peb lub zos mas niam txawj cov txuj li ub li no rau tom tej li na. Yog lawv paub ces lawv yuav ntshai peb na, thiab lawv yuav nrhiav teeb meem rau peb os. Es nej yuav tsum nco qhov no kom zoo zoo cia thiab na. Yuav tsum npog kom zoo li zoo tau, yuav tsum tsis txhob pub neeg sab nraud paub peb lub zos hauv no lub nyuag qe tsw lwj kiag li thiab na. Yog leej twg tseem mus qhia rau cov neeg sab nraud paub peb lub nyuag qe tsw lwj thiab mas tus ntawd yeej rau txim tib yam nkaus thiab na. Es nej sawv daws hnov lawm los? Peb mam ua li koj hais. Yog li ntawd ces zoo heev. Yog li ces peb txoj kev uas sib tham nyob rau hnub no ces tiav li no lawm xwb na. Kuv ces tsis muaj dab tsi hais lawm seb nej cov ua zej tsoom, nej cov ua kuv cov lus noob puas muaj dab tsi hais lawm xwb lauj. Yog muaj leej twg muaj dab tsi yuav hais rau peb sawv daws no los koj tsij hais ntag na. Yawg laus Hauv Nab tswv zos Nais Npab, yog hais tias koj tso cai li koj lawm ces nej sawv daws na, sawv daws tuaj txij ntawm no lawm ces kuv hais ib qho no qhia rau nej na. Tam no los yeej yog ib lo lus tseem ceeb heev thiab mas hais rau nej ib pog poj ntsuam uas me siab dawb me paj qab zib nyob rau tom lub niag zos uas Roob Tauj tod ces kuv hnov xav hais tias mob lub es mob kawg cees lawm no na. Es sawv daws cov txiv tsev hauv no cov pheej tham tham nws ces sawv daws txhob mus tham lawm na, tsam kis kab mob na. Ces kuv lus tshaj tawm ces tsuas muaj li no xwb, es hais li ntawd rau sawv daws paub na, sawv daws txhob mus tham lawm na, kuv los yuav tsis mus lawm thiab na. Ntsia ntsia ntsia, nej na txhob tham tham lawm seb sawv daws puas muaj dab tsi hais lawm. Yog tsis muaj lawm ces peb laj pab xoo tam sim no peb nyias mus nyias tsev lawm, kuv los muaj hauj lwm kuv yuav mus kuv hauj lwm thiab. Es seb sawv daws puas muaj dab tsi yuav tham yuav hais lawm. Muaj ces hais na, ces hais peb lawm ntag ho. Yawg laus Huam Nab Nais Npab, twb tsis hnov neeb hais li ces ntshai tsis muaj lawm. Lawv ces lawv lauj. Yog hais tias sawv daws ho tsis muaj dab tsi hais lawm no ces peb laj pab xoo lawm. Nyias kav tsij mus nyias tsev, kev sib tham ces muab xaus li no lawm. Mus tsev lawm. Ua cas es tseem hais li thiab ne, hnub ib twb mus ib teg tod thiab. Tsam yus ho lam kis os, ntshe yuav tau mus nrhiav tshuaj haus tso lauj. Thawj laus, tswv zos lawv niam ua heev ua luaj li ntawd, hnub no lawv hu nej mus, nej mus sib tham txog dab tsi xwb na, tswv zos hais dab tsi rau nej? Pog laus, hnub no peb mus ces tswv zos hais ntau yam heev na. Tswv zos tau coj uas tus me tub Tsu uas npaj i los nrog peb nyob ib nyuag ntu es khiav mus ntawd lawm ces tswv zos lawv kuj mus coj tau rov qab los thiab, ho nrog yog ib niag kwv thiab ob niam txiv nplog laus thiab ces tswv zos lawv kuj muab coj los tau los nrog peb nyob hauv zos no lawm ces tswv zos hu peb mus no ces hu kom mus paub lawv uas cov niam txiv no thiab, kom muaj dab tsi los yuav tsum tau sib pab thiab muaj dab tsi los yuav tsum tau hu lawv thiab xwb no. Tab sis tswv zos kuj hais tias txij no mus ces tswv zos yuav tsa ib txoj cai los mus txua peb lub zos no ces pog laus, tswv zos ua cai nruj heev lawm lauj tam sim no na. Es thawj laus, yog li tswv zos ua nruj li cas mas? Pog laus, tswv zos ua nruj heev lawm na. Tam sim no tswv zos hais tias cov neeg nyob hauv peb zos no tsis hais tus laus tus hluas tus rog tus yuag tus uas tawm pob kab ntxaus thiab tus tsis tawm pob kab ntxaus tus ntxhib ntxhib thiab tus mos mos los sawv daws yuav tsum ua raws li no. Leej twg yog hais tias Txoj cov txuj no nqhis nqaij ces thaum huam huam ntawd los tsis txhob uas mus nyiag luag teej luag tug, luag tej tsiaj txhu los mus noj, thiab tsis tas li ntawd yuav tsum tsis txhob uas tom neeg, tsis txhob noj nqaij neeg, tsis hais yus tsev neeg, tsis hais leej twg me tub me nyuam los yuav tsum tsis pub tom noj, tsis pub kov nqaij neeg li lawm no los mas. Ces yog hais tias leej twg tsis mloog lus, leej twg tseem ua li ntawd thiab no ces tswv zos lawv yuav muab ntiab tawm thiab tsis tas li lawv yuav muab tua pov tseg no lauj, pog laus lauj. Mas yeej ua rau kuv uas nyuaj siab rau wb kawg li tiag, wb ob lub niag neej uas quab quab yeeb uas twb tsis mus ua noj ua haus niaj hnub mus tub sab xwb, ua li cas mas pog laus. Zoo li no ces wb tsis kawg tuag tshaib xwb lawm as, nyuaj siab rau heev lawm los pog laus lauj. Ua, thaub laus, es tswv zos lawv niam tsa ib txoj txais nruj tag npaum li koj lawm thiab, wb yuav ua li cas mas? Tsis paub li lawm los pog laus lauj, ntshe wb yuav tau sau nra mus nyob puag tom teb. Thaum twg uas cov niag txuj no huam tuaj nqhis nqhis nqaij thiab nqhis nqhis ntshav ntawd ces ntshe wb yuav tau mus xawb puag pem uas tej niag hav zoov thiab kwj dej kwj ha noj uas khauj khaum kab pum cua nab lawm xwb los pog laus lauj. Kawg ua li no lawm xwb las, yog tsis li wb tseem tub sab thiab, yog lawv rov qab ntes tau mas wb ces tuag xwb los zaum no na. Yav tas mas tswv zos lawv tsis tau tsa txoj cai no los mas lawv ntes tau wb los lawv tseem ua hauj sim rau wb na, tab sis tij no mus ces ntshe yuav tsis leeb wb li lawm lauj, ces wb yuav tsum tau mus nyob puag tom teb lawm xwb los pog laus lauj. Thaub laus, yog li ces kawg ua li koj hais lawm xwb, nyob tom zos tom no los wb twb tsis muaj tug qaib li. Tsis tas li los niaj hnub mus tub sab noj xwb, tsis tub sab ces tuag tshaib xwb. Ces ntshe wb yuav tau mus nyob puag tom teb, mam li mus tom tsiaj nruab zoov nruab tsuag noj lawm xwb lauj. Thaum hnub no peb mus pem tswv zos, koj puas pom dab tsi no? Kuv pom peb xwb, es koj pom dab tsi no? Thaum yog li ntawd ntshe koj qhov muag tsis zoo lawm pob. Hnub no peb mus ces kuv pom ib lub pov haum nyob pem lawm. Ua, koj hais dag los tiag na? Es pov haum zoo li cas, kuv tsis tau pom dua thiab lauj. Yog tsov tom cas koj yuav mus ruam tag npaum li ko li. Pov haum ces yog tus hluas Hmoob ntawd tus poj niam ntag ho, koj tsis pom tias zoo nkauj phim wb tag npaum li ntawd los cas? Ho yau, kuv zoo plaub hau vais loos tag npaum li no kuv nco qab pom los cas? Koj tsis pom kuv mus kev kuv xuas li xuas xwb los? Es niag Hmoob ntawd tus poj niam nim zoo nkauj tiag ntag. Ha, tsis los mas zoo nkauj tiag tiag li ho. Yog hais tias koj tseem pom thiab mas ntshe kuv xav tias koj txhav pem lawm yawg. Koj niag tsov tom ntawm koj pom hluas nkauj zoo nkauj thaum twg mas yeej tsis nco qab noj mov los zaum xav tseeb tog hli, dej tsis nco noj mov tsis nco haus yuav tas li. Yog koj tseem pom tus zoo nkauj ntawd thiab mas kuv xav tias ntshe koj kawg tuag tshaib lauj. Ua, es cas nws zoo nkauj luaj na? Yog li ntawd wb yuav ua cas ua neeg nyob mas? Yog thaum tsis pom qab ua neeg nyob lawm ces kawg txeeb los ua yus tug xwb las as. Yog tsis li ntawd ces kawg tuag xwb ntag lauj thaub lauj. Ub, es txeeb puas laib, nws puas kam wb txeeb mas? Txawm yog nws tsis kam thiaj li yuav txeeb ntag los mas. Txhob hais dab tsi ntau lawm, yog koj twb muaj siab tag npaum li koj lawm thiab no ces kav tsij npaj tso hmo no wb mus soj. Yog thaum twg zoo hwv tsam ces txeeb xwb ntag na. Ua li ntawd kiag mus ces mus xwb. Tos saib nyob rau ntu 39 txuas ntxiv tom ntej no, tseem yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo saib heev. Es thaum kawg no kuj thov ua tsaug tag nrho rau nej txhua tus uas tseem los mus koom rab plab hnyuv ntu 38 ntawm no thiab. Thiab kuv xav los qhia rau nej paub hais tias kuv tshooj qub ntawd ces kuv muab muag lawm nawb. Ces tam sim no kuv los mus ua tshooj tshiab ntawm no lawm xwb. Es leej twg ho hais tias los tos kuv tshooj qub los no los nej ho los mus sau ntawv qhia rau kuv rau hauv qab video no thiab. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau ntu 39 txuas ntxiv tom ntej no, ua tsaug ntau.